huv si hnub no. Nrog ib tug noob xaum thiab nrog ob tug npawg peb mus huv si. Nkawd coj peb mus thiaj no peb tsis paub qhov nroog Vias Cas no li xyov peb mus qhov twg lawm. Ntshe yog tus aib no coj peb pais muag. Peb tuaj txog no peb tsis paub li, kom tus aib no tuaj tos peb. Qhov chaw ntawd tsis paub nyob qhov twg, nyob deb heev. No peb tuaj plaub leeg, tus npawg nram no thiab ob tug, ib tug noob xaum tus no thiab tus npawg nyob ntawm no, peb plaub leeg tuaj. No lom zem, nyob no lom zem tag zog. Lom zem. Peb tuaj si lom zem, neeg coob tshaj plaws. Saib no neeg coob coob lom zem tiag. Chaw no tsis paub nyob twg. Cov dab dej lom zem tom no. Dab dej lom zem tiag. No peb tuaj npau ntawm dab dej lom zem tshaj plaws. Leej twg paub qhov chaw no ces sau ntawv qhia thiab. Qhov chaw no kuv tsis paub li na. Kom lawv cov tsheb taxi thauj peb tuaj ces lawv cia thauj peb tuaj ua si rau qhov chaw ntawm no xwb na. Tsis tau paub lub npe li na. Neeg dab dej lom zem kawg li no qhov chaw no. Neeg kuj coob kawg li na. Nej saib lom zem tshaj plaws. Lom zem heev. Neeg ces npaum qhov nej pom no na. Neeg coob tiag tiag. Tus laus tus hluas me nyuam yaus tej tib si na. Coob tshaj plaws. Ua si lom zem na tus dej, tab sis tus dej tsis tshua huv, tus dej muaj ntsis nro. Ob tug npawg tias kom peb mus da no tab sis tus dej nws tsis tshua huv ces kuv tsis kam pais da na. Ces ib pliag peb mus nrhiav qhov dej zoo da peb mam da na. Mus nrhiav qhov dej kom ib nyuag xab zog peb mam da. Lom zem kawg. Los saib wb tsa kib tab. Tsis paub ib lub tsw phav. Tsa cov los fwj no. Wb los tsa cov los fwj no, ua cov kib tab tim no. Kib tab tim no tsis yog cov zoo. Wb yuav tsa cov no, tab sis tsis paub tias tsa ib zaug li cas. Los peb saum tsa kib tab, cas tsis pom tus tswv. Puas yog tus phob ntawd li as? Qhav tab txawb kuv poob xyov pab lab kis tas. Lub niag ntwj sib sib. Tsa cov los fwj no, tos me me, tos me tus phob tom no txawb cov koos tom no. Koj lawv twb tso lub saum tshaj, txawb tsis tso lub hauv. Yog lawv tso lub saum tshaj mas txawb raug. Lub saum dai ວ່າ ຄັນໃດ. ตัวนี้ละบาทละแสนก็ได้คือกัน รีดบาทละแสน ตัวนี้ละบาท 10,000 ตัวนี้ละ 10,000. Hauv lub no, hauv lub no. Qhov ntawd ces xav na, tab sis mas tsis muaj kaj. Thaum koj yuav tsa ntseg koj tso ceev tsawv ntawm. Pais pem tsawv koj thiaj li laib. Koj ua pais pem tsawv lawm ntawm. Dhau kom koj tsis laib. Tau lub thib ob, lub thib ib tsis laib. Yuav luag, yuav luag, yuav luag laib lub guitar ntag. Tib no ces laib kiag lawm. Ceev tsawv ntag, tib teg ceev tsawv kom nws. Yog plas cov guitar no lauj, tsis laib lauj. Saib seb ua li cas, cas yus ua tsis laib, ua laib. Yeej yooj yim li no xwb tab sis ua tsis tau. Rov qab them nyiaj ntxiv rov qab ua toj. Koj ua txoj lus koj tsis txhob co co no. Peb tsis tsheej, yus txoj tes no tsis tus. Lawv txawb kas poos. Tsis laib. Hauv no, poob nyiaj. Tus phob no ua, tus phob no keej tiag. Ua yeej tsis xiam li. Tsa tau zoo tiag tiag tus phob no. Keej tiag. Cas tus caub khoom no keej no yus tsis keej li. Tus phob no ces keej tas sim neej. Yus ces nyoog li. Peb los nkaus Voos Paub, ncig hnub no ces los nkaus Voos Paub. Tuaj txog. Kom npawg tau npawg Kos tus no. Peb tuaj txog ntawm no ces poob zoo ces kom npawg tuaj tos. Nyob zoo. Poob zoo a. Tuaj ua si ntawm no ces kom tsis muaj neeg tuaj tos li. Peb plaub leeg. Npawg Kov Vaj. Leej twg xav toob kas caij cov taxi no ces hu npawg Kov lawm. Npawg Kov koj tus lej li cas yog? Nej twb hnov npawg hais ntawd ces nej tuaj poob zoo hauv Vias li peb no los nej hu npawg na, npawg tuaj tos txhua qhov chaw li na. Deb kawg li. Twb txog no. Peb tuaj taxi ha. Los peb tso peb mus ua si tod no tab, txog tod twb tsis niam lom zem li, peb cia rov qab los, peb ho tuaj txog ntua, cia tig rov qab los no. Muaj lub chaw ua si tod. Tej zaum yog npaum li yam. Yog kawg. Dej pub pub dej, cua tej pas ntses. Tuaj poob zoo deb tiag tiag, twb txog 52. Peb tsis paub los npawg Kov tuaj txog npawg Kov tias peb poob puag 52 no. Yog, peb ces tsis paub li, lawv coj tuaj ces ib tug Nplog ces nws peb rau nws tias coj tuaj qhov chaw zoo si thiab neeg muaj neeg ua si no ces yog cov muab peb thauj tuaj deb deb. Nws coj peb tuaj deb kawg li. Koj ne koj nyob qhov twg npawg? Na Xiaub. Poob zoo deb tiag tiag. Tuaj rau hauv tej nroog yus tsis tau paub no ces lawv pheej, yog tsis yog yus cov Hmoob ces lawv cov Nplog ces lawv pheej muab yus thauj mus deb deb no ces yus tsis xav caij. Yog yus paub paub no mas, rau ntua qhov deb deb kom lawv nyiaj ntau. Peb xav tias kuj tsis deb thiab no tab sis cas tuaj tuaj ces yog coj peb tuaj deb deb no. Nej tsis mus ua si tim lub taj, thaum ub lawv tias taj Hin Khas Nas no los, lub taj ntawd mas dej tsis xab ab zog. Yog, thiab muaj neeg os. Tej tsis tau pais ntev no, thaum ntawd pais thaij nkauj ib zaug mas tim lub taj ntawd kuj ok thiab mas, xav paj dej ntws os, dej ntws ntshiab si ho muaj tuj muaj tib si, muaj choj thiab muaj chaw da dej tib si, xav pais os. Yog, muaj li ntawd mas yog li xav ua si os. Nram no dej puab li puab lawm cov a has no yeej tsis xav noj li, pom tus dej tas. Yeej yog dej ntws tab nws teev mus pem ib lub pas loj pem los, ces nws ntws los ces dej ces hauv tej hauv ces daj rhuv yeej tsis pom ntshiab si li. Tus no yus thiaj li muaj kev kawm. Tsis tuaj Nplog tsis muab yus thauj tuaj poob zoo no ces lwm zaus ces yus pheej taxi ntsuab no thiab. Yog peb tseem da lub pas av na, peb zaum tsheb no mas nkaus nkaus li cov npua da hawv na. Sab tom thiab los tag Huab Xais Khaum na. Yog tag kis no tuaj ces kuv twb pom koj tso tso fev ces peb los sib ntsib li no lawm xwb na ib tsoom phooj ywg, peb los sib ntsib li no lawm xwb os. Koj nkawd twb tiv tuaj thoob Nplog ces peb cia li tuaj no ces tsis paub li ces peb cia rau thoob Nplog tias seb koj pom chaw twg Hmoob yuav siv zoo nkauj ces koj coj peb mus ces yawg cia li ncaj qha tuaj puag nram no. Coj peb tuaj pom 52 mas lawv se kawg.